العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза волча АллахӀа декъала деш, тоабанах долда вай. Мархий бетта чу гешт деш, жожагӀате кӀалхардаьхачарех долда вай. Вай езача бийсашка къаьстта тӀехьара 10 бийса, Лайлатул-Къадр бийса шоашта юкъе йоагӀаш йола 10 бийса ма йий ераш, бийсашка таравихьера сутара хила деза вай. ХӀана аьлча таравихьа саг везача бийса лораяьр ва из, бийса дийна яр ва из, Лайлатул-Къадр бийса дийна яр ва из. ТӀаккха дукхагӀа ваьгӀачун дукхагӀа маьл хургба, сахиллалца ваьгӀачун ший сахиллалца вагӀара маьл хургба. Ший-ший къахьегарга хьежжа, дунен болх беча ший къахьегарга хьежжа лу ахча, санна Ӏибадат ший къахьегарга хьежжа, Ӏибадата совгӀаларга хьежжа маьл хургба сага, дукха даьча дукха луш, ихлас дукха долаш, вай селхан хьоадар, лерхӀам цу сунната да ихлас хилар. Даьла духьа хилар да из дег чу. ЦӀена Даьла духьа цо деш дар, Даьла духьа, Везан Даьла, хӀама ховш да ер. Везан Даьла, хӀама ховш да ер, хьадоадеш да хьона аз ер. Ва адамашта хайта, адамашкара баркал лохаш, адамаш се лакхваккхаргволаш, лоархӀаргволаш, къоаставергволаш деш дац аз из аьнна, Даьла духьа саго хӀама дер да из ихлас хилар. Ихлас дукха долчун маьл дукха хургба. Иштта еза бийсаш я ер, Веза волча АллахӀа еза бийсашка пайда эца тавфикъ лолда вайна. Вай Даьла Элчан суннаташ хьоахадеш да, вай Даьла Элчано ший уммата хьийха дола сийрдала дола гӀулакхаш да уж вай дувцаш дараш. Даьла Элчан суннат вай аьлча, цо ловш да, Даьла Элчан сийрдалаш дола гӀулакх да ший уммата цо хьийха дола, ший уммат даькъала хургдолаш, кераста наха тара хургдоацаш, вӀаший безаш хургболаш, вӀаший безаш долча иман хьалдуза да аьнна Даьла Элчано. Вай иман хьалдуза иман хьалдуза, е каша Ӏазап доацаш, е валар бариц доацаш, е каша Ӏазап доацаш, е махьшар бала боацаш, атта ялсмала гӀоргда вай. Из атта вай ялсмала доагӀийта духьа, вайна е каша Ӏазап бӀарга ца дайта, е махьшар дийнахьа хало бӀарга ца яйта. ХӀана аьлча махьшар дийнахьа халонаш хургья, паргӀатонаш хургья аьнна нахага. Халонаш ераш хургба, сов чӀоагӀа саготдеш, гӀайгӀа еш, шоай дегӀа хьалхашка хьоцара, шоай латтача метте хьо а хьувш, кӀал кхолд хьа а хулаш, чу Ӏочуиха хьакхингашта кхаччалца, гулашта кхаччалца, юкъа тӀа кхаччалца, накъа тӀа кхаччалца, къамарга тӀа кхаччалца, баге къайлайоаккхаш, иштта цу кхолда Ӏочуихараш хургба аьнна. Иштта Даьла Ӏаршан ӀиндаргӀе, нуре, мимар багӀараш хургба аьнна. Цхьанна хӀамаца бала боацаш, цхьанна хӀамаца сагот боацаш, Дала ший паргӀато енна. Иштта баш-баш хургда аьнна цу махьшар дийнахьа. Бусалба наьха хьалаш, кераста наьха даржаш. Валла дувцамаш деза, кераста наьха даржаш боккха бала хургбий. Вайга цу къематдийнахьа цхьаккха бала бӀарга ца байтар духьа, вайна цхьаккха хало бӀарга ца яйтар духьа, Даьла Элча чӀоагӀа къахьегаш хиннав, حريص عليكم йоах АллахӀа, Элча хеставеш, чӀоагӀа сутара ва шоана ер. Шо даькъала де дезаш, шо даькъала хургдолча наькъа даха гӀерташ, шоана дика хӀама хьехаш, чӀоагӀа сутара ва шоана ер. Оаш из кхета ца дой, чӀоагӀа сутара ва шоана ер, йоах АллахӀа. بالمؤمنين رءوف رحيم, иман диллача наха чӀоагӀа дагадоаллаш, чӀоагӀа къахетам ба шоана ер. Иштта Даьла Элча вайна Дала веннар, цун умматах даьд вай АллахӀа. Даьла Элчано йоах: сои шои хьанна тара да хой шоана? Ара бийсан цхьа къонах висача, цӀа ийзача, цо шийна вахьалургдар духьа, шийна яа хӀама кийчъяр духьа, цо ийзача цӀенна сердалона бийсан тӀух йоах мози, байтта мози, хӀаьта цу чоапилгаш, да, лампа гуна хул уж вай коа йоаллаш йолча лампа гуна. Из санна цу цӀера тӀух уж. Цу цӀераз ткъамаш доагаш, цу цӀерал чулегаш йоаккхаш, йовш. Из къонах уж дӀаяхьа орцагӀ воалл из. УвгӀара ераш дӀаяхьа, дехьавара ераш хьачуйоагӀа, дехьара из ваьлча, сехьара хьачуйоагӀа. Из санна цу къонаха тара ва шоана со, йоах Даьла Элчано. Аз шо УвгӀара жожагӀате гаьна даьхача, дехьавара тӀадоагӀа шо цу жожагӀатен чу чудаха гӀерташ. Аз дехьавара шо хетаяхача, йистера даьхача, УвгӀара цу жожагӀате чудаха гӀерта юха тӀадоагӀа шо. Иштта ва шоана ше, аьннад Даьла Элчано. Шо жожагӀате чудаха сутара да шо, аьннад вай. Аз фу яхар да аьлча, сагот дац шо, кхераш шо жожагӀатах, аьннад Даьла Элчано. ХӀаьта со шо чу ца дахийта гӀерташ ва шоана, йоах Даьла Элчано. Иштта цо вайна хьийха хоза гӀулакхаш да ераш. Вай аьлар, саг нийсхо еш хилар, нийсхо Даьла Элчано хьийха дола гӀулакх да. Ӏилма лохаш, дин Ӏомадеш, дин довзар Даьла Элчано хьийха гӀулакх да. Дин довзар мел деза да, 1000 ракаӀат суннат ламаз дечул деза да шоана бусалба динах цхьа хӀама. Цхьа хӀама Ӏомадар саго, моллагӀа дола хӀама. Иштта къовсам битар, хӀама къовсамденнача метте, цхьа къовсам хьайкхе хьо нийсвелча, иштта е вешта е, хье бакъвале, хье харцвале, хьо цу юкъера валар Даьла Элчан суннат да. Бакъволаш хьо юкъера вале, ялсмале юкъе цӀа да хьона. Хье бакъвеце, хьо юхавале, ялсмале нийсдер цӀа да хьона. Иштта даза да Даьла Элчан суннаташ лорадер. А суннат лорадер а луш да из. Даьла Элчано хьийха гӀулакх да ер, Даьла Элчан дукха дезаш хӀама да ер аьнна, цу нигатаца саг цу хӀамах юхаваьлча, ше бакъволаш а, ялсмале юкъе цӀа да цу сага. Даь хӀама дац цо, цига юхавалар мара. А яхача хала дар, дутаргда вай ер, вайна дезаш хӀама дац ер аьнна, из къовсам тара из юхаваьлча. Нагахьа санна из ше харц вале, из юхавале, ялсмале йисте догӀа цунна из. Иштта Даьла Элчан суннатах да غرس الأشجار, саго гаьнаш дӀайолар. Гаьнаш дӀайолар Даьла Элчано леладаь, Даьла Элчано хьийха, цо кхайкадаь суннат да. Даьла Элчано йоах, отташ къематди хилча, къематди отташ латташ хилча, шух цаӀ га дӀайоагӀа аьнна, бе йоагӀа, га йоагӀаш, из га дӀайоагӀа аьнна, араваьнна шух цаӀ хилча, из къематди отташ, из хьа са далалахь, из хьа дӀайоагӀа кхуй, дӀайоагӀа йоах. Ал, мел чӀоагӀа хӀама да сай уйла йича. Отташ къематди да, хьанна из га, хьанна ба бала гаьнаца. ДӀайийча, цу сахьате дохаш латташ дуне да, лерг волаш хьо а ва, Даьла Элчано йоах. Бе га йоагӀаш, къематди отташ латташ хилча, из дӀайе хьа кхуй, из хьай са хьалкхецалахь, дӀайелахь йоах. ХӀана га дӀайийна хургва хьо? Цох фу хиннад, мала хиннад хьога хоаттаргдац. Га дӀайийна хургва хьо, къематдийнахьа дӀайийна га аьнна, тептар хоаттаргдац, хьога хьежжа маьл хургва хьона. Мел сутара ва из, вай дика хӀама хьадергдолаш. Кхы меттел цу бала чу уйла йича, чӀоагӀа, чӀоагӀа, чӀоагӀа маӀан долаш Даьла Элчан къамаьл да из. Цхьаккха дог ма этта дикача хӀамах Даьла Элчан цу къамаьлаца. Цхьаккха цох а бала, цхьаккха сагага, цхьан саго цох пайда эца беза аьнна, цу гаьнах цхьан саго пайда эца ба. Из дӀайийна хьа кхуй йоах, са хьалдала, из хьа дӀайе кхуй, дӀайелахь из. Амма чу къематди отташ латташ, дохаш латташ дуне. ВӀашагӀкхеташ сигале лаьтта, болаш латташ нах. Цу метте хьо нийсвелча, цу хана чу хьо нийсвелча, иштта из га бе йоагӀаш хьо нийсвенна вале, хьай из кхуй дӀайелахь. Цун маӀан фуд йоах Ӏаламнаха? Дика хӀама, цох наха пайда эца бий, наха дергдий, дергдац яхаш, дика хӀама хьаде сутара хилалахь яхар йоах из. Дика хӀама хьадера сутара хилалахь, цхьаккха дог ма эккхалахь, Даьла мукъагӀа хьо пайда боаккх. Хьона-м наха ер дича а мегац, ца дича а мегац, ер дича а дӀаэцац. Ер иштта да, ца вешта дац, иштта да, вешта да яхаш, дикача хӀамах юха ма ветталахь йоах. АллахӀа цох хила, наха хила цох пайда беце, той наха цох пайда хьаэца безе, хьаделахь из, хьа тептар хоаттаргда, хьанех ер дика даьд аьнна, е сагӀа даьд, е хоза дош аьнна, е новкъостал даьд, е цунна деш новкъостал хургда, цунна баркал хургда, ше даь дика ховш саг вац из, аьле, дикача хӀамах юхакхет вай? Ма кхета йоах, ма кхета. Ӏа дой, дӀаяздаь латта хьа тептар къематдийнахьа, хьаехка дикадар дир ва, новкъостал дир ва, хьашт кхоачашдир ва. Цу дийнахьа доккхал дергда Ӏа еш диканех. Цу дийнахьа хьо воккха вергва Ӏа, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта деза гара йоах. Никъ декхарга хьашт долаш, цхьа ахчага хьашт долаш саг хьо волча наӀарга веча, Даьла Элчан суннат да из цун далар. СагӀийна хьалучул 18-изза хеза дар хьона из аьннад. СагӀийна хьалучул хеза дар хьона из аьннад. Хьа декхарга луш долаш дола хӀама. ХӀана аьлча сагӀийна хьалуш дола хӀама, сагӀийна хьалуш дола хӀама. Хьашт долаш хул йоах, аз дӀа дӀаэцаш вар, хьашт доацаш хул йоах цунна. Амма бакъда декхар хьогара хӀама деха венар, хьашт ше деце, хьогара декхара хӀама деха воагӀаргвац хьона йоах. Цудухьа декхар деха ва везаш, из дӀадала из хилча саго доккхал де дезаш. Къонахчо доккхал де дезаш. Далла даь дика да сона ер, сога ер, сона карадоаладаь ер рузкъа. Е бусалба саг са наӀарга воалаваь, е дӀадала сона дола долаш, е дӀаденнадар аьнна, са гӀулакх кӀал бусалба доацаш, иштта шийга долаш, ахча долаш, иштта ший наӀарга саг веча, из дӀадала цунна хилар доккхал де дезаш, Далла хоастам беш хӀама да из. Иштта боккха маьл болаш, цунах цо пайда мел эцаш хӀама къона маьл хул цох. Цо цунах пайда мел эцаш хӀама къона маьл. ХӀара да цо мел доаккхача хана цох пайда эцаш къона маьл хул цох. Из къона юхакхаччалца къона тарза Ӏатташ долаш да из, иштта дӀадодаш латтаргда из, вокхо пайда мел эцаш, из юха хьа а де, цо къона юха хьаделча, цул тӀехьа дӀахоадергда из. Цул тӀехьа дӀахо хургбац. Из хьадаллалца йолча хана чу къона пайда хьатохаш. Къона тарза дазлуш, дика хӀамаш долаш, иштта пайдане да декхара хӀама далар. Даьла Элчан суннат да из. Даьла Элчано ший уммат сутара даь цунна тӀа. Иштта Даьла Элчан суннат да кафалатул айтам, вошка хьажар саг. Бой яхар ма хул аьлча, да воацаш биса бола дезал ба уж. Да воацаш биса бола дезал. 15-ра баьнна, шоашта рузкъа хьадаккха низ кхоачаш, балха а баха цхьа нах уж дӀанийсбаллалца бой лоархӀаш ба уж. Царга хьажар мел деза да аьлча, Даьла Элчано йоах, воша хьожаш волаш вола къонах, сои ший, йоах цо, ялсмале чу иштта ши пӀелг хьахьекха, аьннад цо, иштта цхьатарра хургда тхо, аьнна. Хьал мел лакха ваьккхав цо, фу де воаккхаш ва Даьла Элчано иштта лакха саг, сутара хургволаш, воша хьажа. Цудухьа уж да из дарж цу къонахчо ялсмале чу, дунен чу из цу воша хьажа, аз дарж гучадаьккхад Даьла Элчано цун ялсмале хургдолаш, вай сутара хургдолаш. Ай, хӀама дергдацар аьнна, вай юхакхетаргдоацаш, цӀер ца лу вай юхатохаргдоацаш. Кхыдолча гӀулакхо цу хӀамах вай юхатохаргдоацаш, Даьла Элчано йоах, воша хьажа вола къонах ялсмале чу ши пӀелг хьахьекха, иштта соца хургва из, аьнна, иштта соца хургва яхар Даьла Элчан даржаш, лакхе даржаш ма дий. Пайхамара асхьабаша бийлхаб: «Я РасулаллахӀ, хьо велча, кхы цул тӀехьа ялсмале дахача, хӀанз санна хьо бӀарга ца гуш дусаргдий оаха тхо, наггахьа мара хьо бӀарга ца кхеташ, иштта хьох хийра даргдий оаха тхо, хӀана аьлча хьона Дала лургдола даржаш тхона лургдоацаш. Хьо кхаьчача, тхо мича кхаьчад, хьо Даьла Элча ма вий, хьо хьай даржашка ма хургвий, тхо тхоай даржашка ма хургдий, иштта чӀоагӀа вайна хиннаб уж». А Даьла Элчано йоах, вайга тӀехьа боагӀараш ба уж. Воша хьажа волаш вола къонах ялсмале чу соца иштта ши пӀелг хьахьекха, аьннад цо, соца иштта хургва из, аьнна. Иштта деза да воша хьажар. Я воша хьажар, керта Ӏа цун кулг хьокха, из хьасте, воша хьажар ва хьо. Ӏа цунна сагӀа хӀама лой, воша хьажар ва хьо. Ӏа цар моллагӀа долаш дола цу коа, масала, цӀен-да воацаш, царна новкъостал де дезаш хӀама, маӀа сага кулг тӀа эшача метте Ӏа ваха новкъостал дер воша хьажар ва хьо. Башха дац, доккха зӀамига сагӀа хӀама денна, цу коа новкъостал де, болх бе, моллагӀа долаш дола хӀама, цу керта кулг Ӏа хьокхе, йоах, цу бона керта кулг хьокхе, цу керта мос боарам ятт, диканаш хьа тарза тӀатохаргда, йоах. Мосашна дукха ма йоахкий керта. А цхьа кулг иштта хьахьекхача, цу кулга кӀал нийсъенна йола мос, 1000 мос яле, 1000 дика тӀатохаргда. 100 000 мос уж нийсъенна кулга кӀал, 100 000 дика хьа тарза тӀатохаргда. Иштта Дала сутара даьд вай дика хӀама хьадергдолаш. Иштта Даьла Элчан доккхача суннатах да تعزية المصاب. Бала кхаьча вола саг, бала кхаьчаб сага, масала, цӀагӀара саг цамогаш хинна, е цӀагӀара саг венна, цхьацца бала боагӀа сага, цу мошташ хьай бусалба вошийга ваха-ваха, саг венна из воале, цунна кодам Ӏа бийцача, Дала саг венна воаллаш волча сага, цо сабар дича Дала йоккха йоал, воккха маьл лу цу сага. Цунна луш болаш бола маьл, цунна дӀа а ваха, кодам бара хьона лу, йоах. Саг венна воаллача сага, цо сабар дара, Веза хинна вола Даьла, хьа кхел я ер цо аьлча, إنا لله وإنا إليه راجعون цо аьлча, Дала маьл язду цунна. Из цунна язъеш болаш бола маьл дӀа а ваха цунна, Дала имани сабар лолда хьона, хьа венначох Дала гешт долда, Дала къахетам болба, Дала даькъала волва аьнна, Ӏа кодам бича, цунна язъеш бола маьл, из Ӏа дӀа а ваха цунна алара хьона язду, йоах. Амма мел Дала сутара даьд вай, вай из дика хьадергдолаш. Иштта деза хоза гӀулакхаш да Даьла Элчано вай хьийхараш. Вай хьаэца дезаш, вай Ӏомаде дезаш, уж леладарца вай бусалба хулаш. Уж леладарца хул вай бусалба. Иман долча саг бусалба ма вий, хӀаьта дизза вай бусалба маца хул вай? Кхыдолча адамех, кхыдолча умматех, кхыдолча миллатех вай маца хьакъоастаде, гӀулакхаш вай доккхаш хуле хьакъоастаде. Ца хуле, من تشبه بقوم فهو منهم, аьннад Даьла Элчано. Шо тарданчарех хургда шо. ТӀаккха вай кераста наха тардан хул. ХӀана аьлча уж мо мара вай къахетаме ца хуле, уж мо мара вай вӀашагӀхьажаш ца хуле, уж мо мара вӀаший сий деш ца хуле. Царга мо мара вай вӀаший бала боацаш вай хуле, вӀаший дог ца лазаш вай хуле, кераста нах санна, вай царна тарданнараш хул. Вай тара дац яхе, тарданнараш да вай. ХӀана аьлча Даьла Элчан дина суннаташ, царех вай хьакъоасташ да. Уж вай хьадахкача, вайна дисац кераста тара мара. Кераста наьха Ӏадати, кераста наьха гӀулакхи, кераста наьха оамал мара дисац вай. ТӀаккха вай из лелаю. ХӀана аьлча Ӏа хоза гӀулакх ца леладеш хилча, ийрча гӀулакх леладеш хул Ӏа. Ийрча гӀулакх кераста нахагара да, хоза гӀулакх Даьла Элчангара да, Даьлагара да. Цудухьа вай даькъала хургдолаш Даьла Элчано вайна хьийха гӀулакхаш да ераш, ераш хьаэца леладе Дала товфикъ лолда вайна, Дала даькъала лолда вай. والحمد لله رب العالمين.